Bâdâ è omplong, ro? Bâdâ è omplong. Arowa mellè ta' ngoca' prèi mon bâdâ orèng. Jârèya, bân, mon èbâlâi nyangkowal, bân. Embiyan mon mangkèn, mon bâdâ orèng ta-mènta ta' ngoca' prèi, embu'en bân eppa'en sè sobung omor sè bâdâ dâlem kobhur ghâruwa, ghuru ta' toman prèi dhâri ghânjhârân. Hahaha. Èbâlâi. Mara ngoca' jâ-kajâ polè, nggulur bengkong. Eppa'en bân embu'en sè bâdâ dâlem kobhurân, ghuru senneng, nèng. Duh, kèrèman polè. Ta' prèi sakalè. Aghellâ', aghellâ', aghellâ'. Aghellâ'. Kenapa, Nak? Jangan pernah prèi, ya. Iyâ, èngghi. Embiyan nèka buktèyaghi, ngghi. Sesuatu amal yang sedikit yang kita lakukan di dunia nèka, ghu'-lagghu' bhâkal marobuk, dilipatgandakan. Matèra' ka kobhurrâ ghulâ bân sampèyan, masenneng, maonèng, è kètab, kobhur lan ta' padâ ta' tao matè kèya. Allah, ter salamet, dah. Ter salamet, dah. Ghuru jâgâ, Pak. Ghuru, Pak. Tello', ro, Pak. Sedekah jariyah. Ghi. Èlmo sè manfaat, jhâlânnaghi, ajhârraghi. Usaha'aghi mandhâr ana'na adu'aaghi ghulâ bân sampèyan. Dhâr adu'aaghi, yâ, mellè ta' rebbhuwân sangkol malolo. Oh, mon warisan, maso' pangadilan. Wuh, ghâjâ' sèttong ngangghuy pangacara, sèttong ngangghuy pangacara. Sè karebbhu' ghunèng sè lokkè'. Èpatadâ' pangacara. Di-budina adâ', pas. Di-budina kemma mennang, kemma kala. Dhika sè karebbhu' ternyata pèssèna ta' cokop dhâri sidang ini. Èdu'aaghi, yâ, mon ta' mèlo, dhâr èpacokopa. Dhâr kowadhâ malè dhibi'. Iyâ, iyâ. Jâ-kajâ. Hah? Aprèi. Jâ-kajâ prèi. Terakhir. Jâ'. Ma' èdingngaghi, ghi' dâlâ leddhu' rèya. Molè wala. Lako. Ghi' ngèrèng, yu, ngèrèng. Dhâr sehat, yâ. Semoga selamat di perjalanan. Alhamdulillah. Laonan, laonan, yu. Wa, molè kèya, kalangkong. Arè ko' ghi' ta' molè, lè bânnya' sè molè. Pas engko' patè bâgi molè, ta' rèng ghi' sè dhâriyân, bân, yu. Oh, orèng apa? Wa, la molè kèya. Alhamdulillah. Torè, ngèrèng, kalangkong, alhamdulillah. Lebur saja. Cu-lucu rèng dinna'. Can rèng Arab raksi ko'. Lucu rèng dinna'. Ko' ta' bâgi molè, tapè molè kadâ'. Lesso. Padâ bân mon Ramadan, ro, Ramadan, è kanto nèka bâdâ orèng nyarè malem, bâdâ? Bâdâ? Apa sè èkonè', ro? Adzan maghrib. Ngonè'na adzan maghrib. Adzan maghrib èkonè'na. Wah, sella adzanna dâteng padâ èjâb-èjâbhi. È dimma bâdâ orèng abhuka jâwâb adzan, bân? Jâ' salang patorot. Dân tanya'aghi, ta' ajâwâb, bân. Wah, la lapar molaè ghu-lagghu paghi' ajâwâb. Iku padâ bân ghânèka, ènè'-konè' sella dâteng padâ èjâbhi. Heeh. Siya. Ayo. Para rabu sè terakhir, ghulâ bhâdhi sè matorraghi, yâ. Ghulâ bân sampèyan mon neng parjhâlânan sangola bâdâ, apa yang terjadi? Harus tahu alamat. Ajhâlâna dâlem mon ta' tao ka alamat. Bhender? Google Map. Mon ta' è-sharelock, dâ' emma'a. Jâ' Google Map, iyâ mon tao. Jâ' rèng dhâng-kadhâng, 500 meter belok kiri, kobhurân, Pak. Ghulâ kadhâng ceremmen, dâ' emma' arè nyah, kopi ghulâ. Kan binè' ro sowarana ro. Dâ' emma' arè, Buk! Kobhurân. Sambi ka kobhurân. Aduh, jalan tercepat iko. Tadâ' ta' kènèng maso' è mobil ro. Paya arè can ghulâ. Mangkana embiyan nèka kodhu tao ka alamat. Ghulâ tanya ka embiyan, wahai rèng Randu Agung, embiyan nèko lagghu' mon molè, molè ka kamma? Duh, molè ka akhèrat. Akhèrat bâdâ duwâ', yo. Bâdâ sowarghâ, bâdâ naraka. Embiyan molè ka kamma? Molè ka kamma? Sip. Berarti tao ka romana, rè. Alhamdulillah. Lèbât jhâlân dimma? Dâ' bârâ'. Dâ' emma' aghi. Dâ' emma' entar ka Semiru rowa, bâ. Dâ' bârâ' èkowa. Empèyan mon terro taowa ka sowarghâ, empèyan palebur ajhâr èlmo, karna orèng sè kaloppaèn ka èlmo, ta' nyarèyan èlmo, berarti faqad nasiya thariqal jannah, berarti la kaloppaèn ka lan-jhâlânna sowarghâ. Empèyan mon ngajhi terros, ngajhi terros, bânnya' keterangan-keterangan yang bisa menyelamatkan kita dari api neraka dan bisa masuk surga. Nga' malem mangkèn ghulâ la marè nerrangngaghi ghellâ'. Napa? Sholat berjamaah. Napa polè? Asadhâka, dinah makè ghunè' sakonè'. Kènè' jhâlân ka sowarghâ. Bhender? Bâdâ sè cè' ceppet, ah. Ceppet. Ajâ ngèl-ngèl bân, Bu. Bâh, atamba polè. Anapa? Empèyan ta' langkong kodhu pakennal empèyan. Ka sèra? Ka Kanjeng Nabi. Empèyan mon kennal ka Kanjeng Nabi, colok empèyan. Sini, sini. Sih. Ta'al, ta'al. Sih. Lebur bânnè, Pak. Budhu deh, kana'. Bânnè, sini, sini. Ta'al, ta'al. Marhaba. Ya, marah, norongko'. Lekkas, iki. Mangkana palebur maos shalawat. Èbâca bârâmpa kalè saarè samalem? Bagus. Leddhu' kana' sè ngoca'. 1000. Empèyan kor bisa ongghu maca 1000 saarè samalem, sampèyan ta' kèra sèdhâ, kecuali sampèyan la peddhâng ka sowarghâna. 1000. Sip. Dâremma, 1000 tatèdung, yâ kèng ngèddhâ', ayo. Mon 1000 tatèdung, kèng èbâca para' tèdung arowa. Makè dâlâ èperghem tasbihna ghâgghâr tello kalè. Kalako nyaman shalawat, andi' wudu bisa, ta' andi' wudu bisa, bhender? Nyaman haid, shalawat. Ta' haid, shalawat. Lakè'an haid. Lakè'an rè ampo haid ma haid mon pasa'an. Haid-haid mendadak. Ambo ta' osa parasa'an, la biyasa. Ya, prèi. Heeh, prèi apa sih, ya Allah. Polana mopo padi, Cang. Èkèrèm bân binèna. Ya padâ ta' ghenna ghi bân binèna. Jhâ' pasa'an èkèrèm. Adâ' ko-roko'an. Pasa'an yang-sèyang. Ya Allah, tellasan. La temmo mellè kalambhi anyar. Can malaèkat jhâ' empa-empopo ta' katomon. Ayo, maos shalawat. Ngghi? Jadi kita nèka maos shalawat, Masya Allah, luar biasa. Ayo, 1000, baca, "Sallallahu ala Muhammad," padâ. "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," padâ. Empèyan maosa shalawat tertinggi nilainya. Apa? Shalawat Ibrahimiyah itu. Itu kan yang diajarkan malaikat Jibril. "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim." Sampai ke budi. Itu tertinggi nilainya. Shalawat yang lain, shalawat nariyah, monggo. Shalawat Fatih, monggo. Ayolah. Terros la baca. Kamma sè nyaman ghini sè katerro sampèyan. Jhâ' shalawat nèko bânnya' macemma. Èngghi. Bâdâ ijazah nèka, bâdâ ijazah nèka, bâdâ ijazah nèka, ijazah nèka. La pas baca. Kala' nang-tennang. Sambi lek-ngolek peleppa, ro, Pak. Pola jhân lemma'. Sallallahu ala Muhammad. Aku ding tello, ro, Pak. Tor. Sallallahu alaihi wasallam. Syah. Nyaman, Pak. Kè' lakè'an dâ' iyâ, ghi, ya. Sip, Pak, ghi. Mangkana sampèyan maca, Pak, maca shalawat sampèyan.